Хулара пурӑнса ывӑнтӑр пулсан ялалла ҫул тытмалла. Патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. 2020-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ялсенче илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеме ял ипотеки программа хута каять. Пурте усӑ курма пултараҫҫӗ-и ҫакӑнпа? Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ илме пулать? Хуравӗсене Алексей Зотиков корреспондент шырарӗ. Ҫамрӑксен пысӑк йышӗ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн хулана вӗренме кайсан каялла яла таврӑнмасть. Ӗҫ ҫукки, инфратытӑм начартарах пулни, ачасене аталанма майсем ҫителӗксӗрри хӑратать вӗсене ахӑртнех. Ял ипотекине ҫынсене ялсене илӗртес тӗллевпе пуҫарнӑ. Банкран кивҫен укҫана 3 миллион тенкӗ таран 25 ҫуллӑха илме пулать. Унпа 21-65 ҫулхи Раҫҫей гражданӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Илнӗ мулпа туса пӗтернӗ ҫуртпа ҫӗр лаптӑкӗ илме пулать. Ҫӗр лаптӑкӗ пур пулсан унта ҫурт ҫӗклеме ипотека параҫҫӗ. Енчен те ҫӗр лаптӑкӗ ҫук пулсан пӳрт лартмалӑх вырӑн туянма та ял ипотеки программа пулӑшӗ. Кил-ҫурт хушма хуҫалӑхри хуралтӑсем юхӑннӑ пулсан вӗсене ҫӗнетме те укҫа-тенкӗ парӗҫ. Кивҫен укҫан 10 процентне илекенӗн хӑйӗн хушма тивет. Асӑннӑ программӑпа ял ҫыннисем кӑна мар, 30 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан хуласенче тӗпленнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Анчах та хуласен ял тӑрӑхӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем пулсан ҫеҫ. Ҫурт тӑвас пулсан та ӗлӗкхилле ял-йыш пухса ӗҫлеймӗн. Укҫа-тенкӗне подрядчиксем урлӑ парӗҫ. Вӗсемпе килӗшӳ ҫырмалла. Строительство ӗҫӗсене укҫа илнӗренпе 3 ҫулта вӗҫлемелле. Ҫӗрпӳ районӗнче, калӑпӑр, 250 ҫӗр лаптӑкӗ хатӗрленӗ. Пирӗн ял тӑрӑхӗнчен те комплексный компактный застройкӑпа 45 пӳрт ҫакӑнта строить туса хунӑ. Паянхи кун тата 25 вырӑн строить тума пултараҫҫӗ ял халӑхӗ. Ял ипотеки программа ҫынсене ялсене куҫма питӗ ҫӑмӑл майсем туса парӗ, тет Александр Петров. Инфратытӑм енчен илес пулсассӑн ку тӑрӑхра шкул, ача сачӗ, сыватмӑш, стадион пур. Лавккасем, предприятисем ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ял ипотеки ҫурт тума палӑртакансен ӗмӗтне ҫывӑх вӑхӑтрах пурнӑҫлама май парӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе пӗлсе тата туллин ҫеҫ усӑ курмалла. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Богдан Адойников, Борис Андреев.